Good evening, Peter. Good evening, Daddy. Yeah. What do we learn today? About Big bird, nah? You see the big bird? mhm, The big bird is called the hornbill. And what is the small animal? butterfly. Yes, yeah. Today we study about មេអំបៅនិងកេងកងហ្នឹងអាសត្វចំពោះធំហ្នឹងគឺសត្វកេងកងហ្នឹងណាសត្វកេងកងភាសាអង់គ្លេសគេថា hornbill ហើយមេអំបៅកូនចេះហើយមេអំបៅគឺ Butterfly. yes very good The cúp. Butterfly and hornbill កូនថាមើល hornbill Hornbill and butterfly. try again hornbill Hornbill and butterfly. yeah ឥឡូវយើងអានអត្ថបទខ្លីសិន Cho cắt nó sớm. យើងអានអត្ថបទខ្លីសិនកូនណាចាំយើងរៀនបកប្រែ start Mẹ ông bao nâng kiền con. Mẹ ông bao tôi chiên con phèm tôi chiên chạp tôi chiên sệt tôi chiên tí tôi kênh con thông chiên kê mẹ ông bao tôi chiên kê buộc bia đang ớt cho hào yeah very good now we start translate with the first sentence មេអំបៅតូចជាងកំផេមឥឡូវប៉ាបញ្យល់ពាក្យថ្មីកំផេមគាត់ណាពាក្យកំផេមប៉ុន្តែប៉ាបញ្យល់ពាក្យសត្វកញ្ចែគេអង់គ្លេសគេថា beetle ប៉ុន្តែកំផេមហ្នឹងក៏ជាប្រភេទកញ្ចែដែរអញ្ចឹងគេប្រើពាក្យ jewel beetle jewel beetle Jewel Peter yes very good jewel beetle ហើយពាក្យតូចជាងយើងប្រើពាក្យអី Nấu chén small small តូចដល់ពេលតូចជាង smaller than yes smaller than nên thắt ấy cầu jewel beetle butterfly smaller than the jewel Peter យេនេះរូបកញ្ចែគាត់ណានេះកញ្ចែមែនតើនោះកញ្ចែគំនូជីវចលគំនូអញ្ចឹងមេអំបៅទៅជាងកំផេមយើងសរសេរ a butterfly is smaller than a jewel beetle can you read again a butterfly is small than a jewel Peter yeah very good next sentence កំផេមតូចជាងចាប anh chia khai na nè được ចាបគាត់ណាតោះឥឡូវតោះឥឡូវពីចាបគាត់នឹងណាចាបមើលថាអី chốt sang bird yeah very good bird អញ្ចឹងកំផេមតូចជាងចាប jewel beetle small is small than is smaller chạy ao một tiệt a bird apa nung or you need to try again a jewel beetle Jewel Peter is smaller than the a bird yes good here
A jewel beetle is smaller than a bird. Next one. ចាបតូចជាងសេក សេក កូនចេះពាក្យសេកទេ ស សេកអង់គ្លេសថាម៉េច ដង ផេ ភេ parrot Yes parrot Yes parrot នេះរូបភាពគាត់ណាសេកនេះ This is the picture of the parrot this the parrot in real life Yeah real life and the next one is the painting ណាថានឹងឈ្មោះស្អី សេក ណាឈ្មោះអង់គ្លេស parrot Okay តោះ start Okay bird is smaller than the parrot Yes here our sentence a bird is smaller than a parrot A bird is smaller than a parrot Next one សេកតូចជាងទីតុយសេកនេះរបស់បន្តគាត់ណាសេកតូចជាងទីតុយអង់គ្លេសថាម៉េច owl Yes good owl ឥឡូវយើងចាប់ដល់សរសេរណាគាត់ណាសេកតូចដល់នេះរូបទីតុយតោះសរសេរសេកតូចជាងទីតុយ parrot is smaller than the parrot than the owl Yeah a parrot is smaller than an owl Try again parrot is មើលសហងកូន a parrot is smaller than the parrot owl Yeah កុយសុប៊ូ Next sentence គេកងធំជាងគេលើប៉ាសួរដងកូនចាំហ៎គេកងគេថាម៉េច អត់ដឹង គេកងគឺ hornbill hornbill Yes តមកទៀតធំជាងគេ bigger bigger ធំជាងដល់ពេលធំជាងគេគឺ biggest អញ្ចឹងយើងសរសេរនេះសត្វគេកងហ្នឹង នឹងឈ្មោះគីកងឈ្មោះស្អីមិញ hornbill ហើយកងស្អីមិញ biggest ធំជាងគេ ហ៊ីងកង អេគេកងខ្មែរអង់គ្លេស well hornbill hornbill is the biggest the biggest Yes មើលកូននេះ a hornbill is the biggest Try again hornbill is the biggest Yes good មួយទៀតមេអំបៅតូចជាងគេបានឥឡូវមើលពាក្យតូចជាងគេកូនដឹងថាម៉េចទេ smallest Yes smallest តោះឥឡូវយើងនិយាយថាម៉េចមេអំបៅតូចជាងគេ butterfly is smallest Yeah good a butterfly is the smallest Try again ថៃ a butterfly is the smallest Again a butterfly is the smallest Yeah very good ពួកវាទាំងអស់ចេះហើរ Yeah ពួកវា តើទឺអត្ថបទខ្លី ណាតោះពួកវាទាំងអស់ចេះហើរអត់ចេះហ៎ពួកវាគេថាម៉េច ពួកគេ everyone They ទាំងអស់គឺ all all us
They all Để Anh đã giờ bao nhiêu đang cứ đã sấy. Thôi này cái này đã soi an hả an ạ. They All can fly. yes, they all can fly. Now we have to read our short English again. Start. Butterfly and hornbill. A butterfly is smaller than a jewel beetle. A jewel beetle is smaller than a bird. A bird is smaller than a parrot. A parrot is smaller than an owl. A hornbill is the biggest. A butterfly is the smallest. They all can fly. Good job, baby. See you next week. Bye. Bye bye.